Semakin lama mengamati perilaku negara tetangga kita Malaysia, maka semakin nampak bahwa negara ini sebetulnya belum memiliki identitas yang jelas. Ada masalah integrasi sosial karena negara ini terbelah atas sejumlah kaum, yakni Melayu, Cina, India, dan orang Sabah Sarawak. Selain itu, Malaysia juga menghadapi masalah disintegrasi negeri dan wilayah. Di antara negeri-negeri di Semenanjung Malaya pun tidak kompak, apalagi dengan wilayah Sabah dan Sarawak. Hanya saja, kita juga melihat bahwa ideologi Melayu Islam cukup dominan di Malaysia. Inilah yang selalu menimbulkan ketegangan sosial dan politik di sana. Sebab, ideologi ini berbasis keistimewaan Melayu, yang menyebabkan kaum Melayu di Malaysia memandang rendah kaum lain dan para pendatang. Itulah yang mesti dipahami oleh orang Indonesia, terutama para pekerja migran kita di sana. Nah, dikaitkan dengan upaya memajukan perekonomian Malaysia, ideologi tersebut menyebabkan Malaysia tampak tidak konsisten dan membingungkan. Misalnya saja, orang Malaysia tentu ingin perekonomiannya terus berkembang. Mereka tentu ingin industri, perdagangan, dan perkebunan di sana bertambah maju. Tapi di sisi lain, kaum Melayu Malaysia tampak cemburu terhadap para pendatang yang berhasil. Kaum Melayu terkesan memusuhi para pendatang. Hampir semua pendatang dimusuhi. Jangan salah, bukan cuma orang Bangladesh dan Rohingya yang dimusuhi, tapi juga termasuk para pendatang baru dari Indonesia. Kaum Melayu Malaysia hingga saat ini tetaplah memandang rendah saudara-saudara kita yang bekerja di sana. Ini haruslah kita sadari. Sikap tidak konsisten yang lain adalah mengenai turis asing. Di negeri yang berbasis Islam, sesungguhnya kaum Melayu juga kurang suka terhadap turis asing, terutama yang berpakaian kurang sopan. Dan hal ini telah menurunkan jumlah turis di wilayah tersebut. Kaum Melayu Malaysia ingin ekonomi mereka stabil, tapi di sisi lain mereka juga memusuhi kaum Cina dan India. Itulah anehnya. Nah, sikap tidak konsisten yang lain adalah perlakuan kaum Melayu Malaysia terhadap Sabah dan Sarawak. Persekutuan Malaysia lahir karena bergabungnya Sabah dan Sarawak. Tapi hingga kini, kaum Melayu Malaysia tampak sekali kurang menghargai wilayah ini. Malaysia terkesan hanya ingin mengeruk hasil bumi dari Sabah dan Sarawak. Kaum Melayu Malaysia juga ingin bahasa Melayu dan budaya Melayu dipertahankan, tapi di sisi lain, mereka juga ingin dianggap pintar berbahasa Inggris, dan kegiatan ekonomi mereka juga pakai bahasa Inggris. Itulah sejumlah sikap kaum Melayu yang tidak konsisten dan kebingungan kaum Melayu Malaysia. Selanjutnya marilah kita simak video reaksi berikut. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas sikap kaum Melayu Malaysia terhadap pendatang. Kalau kita amati, sikap kaum Melayu yang merendahkan atau menghina orang Indonesia sepertinya akibat dari ideologi Melayu mereka. Jadi, tidaklah khusus memusuhi orang Indonesia, tapi hampir semua pendatang mereka musuhi. Kaum Melayu Malaysia juga risau jika para pendatang kawin dengan wanita Melayu. Ada video mengenai hal ini, yuk kita simak ya. Melalui laporan berita harian, katanya buruh asing boleh diusir jika kahwin warga tempatan. Buruh asing dilarang mengawini rakyat tempatan sepanjang tempoh mereka memegang pas lawatan kerja sementara PLKS di negara ini. Kegagalan mematuhi peraturan itu menyebabkan permit pekerjaan mereka terbatal secara automatik dan diusir dari negara ini serta-merta seperti termaktub mengikut Akta Immigration 1956/63 Golongan Akta 155. Kerana itu menyebabkan rakyat tempatan, terutama wanita berisiko, tinggalkan pasangan masing-masing jika bertegas mahu berkahwin dengan pemegang PLKS. Kerana perbuatan itu melanggar Undang-Undang Imigresen Negara. PLKS ialah permit kerja untuk warga asing bekerja secara sah di negara ini diberi peluang 7 sektor bagi tempoh 1 hingga 10 tahun yang ditetapkan kerajaan. Selain ciri khas dipamerkan pada pasport individu terpamer. Ini melibatkan buruh asing boleh diusir jika kahwin warga negara tempatan. Ini mereka tidak memberi kesan kepada mereka ini. Mereka akan balik ke negara asal mereka dan mereka akan batalkan PLKS ini, dan selepas itu mereka akan mohon masuk ke negara kita ini menggunakan visa pelancong, dan jaminan akan diberikan oleh wanita ini, oleh keluarga pihak wanita ini yang mengatakan
bahawa kemasukan warga asing ini untuk melangsungkan perkahwinan dengan wanita tersebut. Dan selepas berkahwin, inilah mereka akan menggunakan nama isteri mereka ini untuk mohon SSM, untuk buka perniagaan. Sebab itu perunjitan, kedai makan, apa segala sektor perniagaan IKS ini akan menggunakan nama isteri-isteri mereka. Sepatutnya apa yang kerajaan perlu buat? Kerajaan perlu ada satu ketetapan undang-undang. Apabila pemegang PLKS ini balik dan batalkan PLKS ini, perlu dikenakan satu peraturan yang baru. Mereka ini tidak boleh masuk semula ke dalam negara kita paling kurang dalam masa 5 tahun. Barulah sedikit dan modus operandi ini untuk batalkan PLKS, balik semula, berkahwin dan duduk dalam negara kita, buka perniagaan ini tidak akan berlaku. Kalau undang-undang ini ada, mana-mana nama pemegang PLKS balik batal, terus blacklist, terus sekat nama mereka dalam masa 5 tahun, tidak boleh datang semula ke negara Malaysia. Ini akan selesai. Begitulah guys sikap kaum Melayu Malaysia terhadap pendatang. Kaum Melayu juga tampak bingung menghadapi industri pariwisata. Mereka ingin ekonominya maju, tapi mereka juga cenderung memusuhi turis yang berpakaian tak sopan. Hal itu pula yang menyebabkan sepinya turis di Langkawi. Yuk kita simak videonya lagi ya. Inilah harian semalam. Langkawi jadi pekan hantu jika kemasukan pelancong terus merosot. Ini berita semalam dari utusan sama juga. Utusan Malaysia, Langkawi, kedai makan bungkus, kedai sewa di lelong. Ini bukan saya yang cakap. Ini dari siapa? Ini dari Ketua Pegawai Eksekutif Persatuan Pelancongan Langkawi LTA, Zainuddin Kadir. Deepawali tahun ini sudah mau sampai cuti, tapi satu Langkawi hotel 3 bintang hanya 10% kena tempat. Mengapa macam ni? Langkawi sepatutnya destinasi pelancong yang paling tinggi, paling menarik. Kalau tengok di Ipoh, tak payah tunggu sampai cuti. Hari biasa saja. Jumaat, Sabtu, Ahad. Semua hotel penuh. Tapi kenapa Langkawi tinggal 10%? Adakah ini disebabkan oleh polisi-polisi kerajaan negeri yang ekstrim yang tidak mesra pelancong? Jadi, sampai hari ini kerajaan negeri tidak ada apa-apa akal ataupun tidak ada apa cara untuk membawa. Kementerian Pelancongan memang ada fungsi, tapi fungsi kerajaan negeri paling besar. Dan itu persepsi paling penting, persepsi. Menteri Pelancongan tu saya tanya, kenapa ada pelancong sampai ada pergi pantai, tak boleh pakai seluar pendek. Yang nak minum arak tak boleh. Tapi apakah kena hormatilah, itu hak orang Islam. Betul. Kita menjaga hak Islam. Apa masalah sekarang ni? Pelancong datang kena bagi ruang. Pelancong kalau nak beli arak, bagilah. Pelancong tu bukan Islam. Jadi ini kawasan pelancongan. Kita bukan nak cakap pasal agama. Kita cakap pasal pelancongan, cakap pasal nak bawa... Tak setuju tak saya katakan tadi bahawa Menteri Pelancongan kena ambil juga perhatian perkara ni. Hulu Selangor Itu Menteri Pelancongan sudah bangkit tentang isu kena ni. bertanya soalan, lepas dia beri jawapan sila duduk. Kalau gini sampai besok pun kita tak siap. Silakan. Jadi sampai hari ini kerajaan negeri tak ada apa-apa cara untuk nak naikkan pelancongan di Langkawi. Sampai ada ahli parlimen Langkawi sampai nak buat pantai bogel di Langkawi, cakap dalam dewan. Ini betul-betul memalukan. Yang membuka underwater world, di mana kita-kita yang tak pernah tengok penguin ini datanglah ke underwater world Langkawi untuk melihat penguin. Terima kasih. Sekarang kita Dia pergi kacau ke lagi, nak tambah pantai berapa Langkawi ya. Boleh pakai seluar pendek. Okey, saya nak jemput khusus Masa sudah tamat. kepada saya ingat Seputih. YB Seputih datang tak mau pakai apa pun tak apa. Cukup. Masa sudah tamat. Dah yang dia tanya pakai seluar pendek dia pasal apa? Langkawi tak pakai apa-apa tu langgar undang-undang lah. Langgar- Please, tarik balik. Langgar peraturan ya?
Pakai apa-apa Saya pergi nak Langkawi tahu itu kita langgar cukup, undang-undang. Mana boleh. Tak pakai apa-apa bogel. Saya terlupa. Soalan tu tak betul. Saya terlupa nak sebut. Saya nak bayangkan bagaimana Seputih datang. Cukup, Tak pakai cukup. apa-apa. Iya, lucu lah. Pikiran kurang. Kawi, saya baliklah. Jangan buat jangkaan jahat. Sangkaan jahat. Ahli-ahli yang berhormat, sila duduk. Jangan bazir masa. Terima kasih yang berhormat Langkawi. Begitulah guys kebingungan kaum Melayu Malaysia terhadap kebijakan negara mereka sendiri. Kaum Melayu ingin negara mereka maju. Di sisi lain, mereka juga tampak kurang bisa menerima perbedaan dan perubahan. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tadi kita sudah saksikan bersama, yaitu mengenai video bagaimana penduduk tempatan, yaitu suku bangsa Melayu, tidak menyukai bangsa pendatang, baik dari negara manapun, termasuk dari Indonesia. Nah, di sini mereka memproteksi diri. Mungkin karena mereka sendiri tidak bisa menciptakan bagaimana perubahan terhadap kerajaan di Malaysia itu sendiri. Bagaimana mereka bisa memajukan bangsanya sendiri, terutama untuk bangsa Melayu. Sehingga mereka memprotek diri dengan beberapa alasan yang mungkin bagi kita juga tidak masuk di akal ya. Justru dengan proteksi seperti ini, mereka akan semakin mundur. Contohnya di sini, dalam penerapan untuk pariwisata, mereka setengah-setengah. Dalam arti kata, kalau memang mereka menganggap bahwa bangsa Melayu negaranya adalah negara Muslim, maka bukalah pariwisata yang berhubungan dengan Muslim. Beres masalah. Jadi tidak harus kita mencegah pariwisata untuk masuk ke wilayah kita. Justru itu malah menambah beban bagi keberlangsungan kehidupan itu sendiri di Malaysia. Nah, untuk masalah yang lainnya, seperti untuk masalah perkawinan antara warga pendatang dengan penduduk tempatan. Nah, mungkin undang-undangnya memang melarang seperti itu ya. Namun namanya manusia tentu tidak ada secara kodratnya untuk bisa saling berhubungan, berkomunikasi dan bersosialisasi termasuk pernikahan. Namun di sini pernikahan yang ada hendaknya diatur kembali. Bagaimana hal itu tidak menyebabkan terjadinya persinggungan dengan permit-permit yang ada di Malaysia untuk perniagaan. Nah, disinilah peran dari kerajaan untuk lebih memperketat dan mempermodern bagaimana peraturan itu ditegakkan. Nah, teman-teman silakan saja menuliskan komentarnya di kolom komentar ya. Semoga kita bisa selalu jaya di Indonesia dengan apa yang ada, dengan kelebihan kita maupun dengan kekurangan kita tetap maju terus. Karena tidak ada di suatu tempat, di suatu negara yang tidak ada kelebihannya dan juga tidak ada kekurangan. Cuman kita jangan melihat kekurangan terus. Lihatlah kelebihan kita. Maka kita akan bisa punya semangat untuk bisa maju terus. Nah, itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.